Barusan di Depok terjadi hujan deras, hujan lebat disertai dengan petir dan angin yang sangat kencang. Kita cek kondisi kebun setelah hujan badai. Ini kondisi depan rumah kayak gini. Pot-pot pada jatuh ke bawah. Jadi berantakan, guys. Dan pohon pisang pada rubuh. Kita lihat belakang ya. Nah, ini dia. Ini dia kondisi pasca hujan lebat. Ya, ini yang rubuh pisang Cavendish. Ini yang belum berbuah ya. Kalau yang berbuah aman ya? Aman ya, itu ada satu lagi yang udah berbuah besar. Untungnya aman, nggak kenapa-napa. Parah banget, bener-bener. Anginnya itu yang parah banget tadi. Kita coba beresin yang bisa diberesin dulu ya. Oke, sekian videonya. Thank you.